Қыздардың жанкүйерлері, маған қолын жеткізе алмай жүрген қыздар, сәлем! Бүгінгі ойыншылар білек сыбанып, жақсы дайындықпен келген сияқты. Алаңға шықсам, шашамын, ұтамын деп жатыр. Алаңға шықсын. Көрейік, бағынды сынап көрейік. Келіңдер сайыс алаңға, шығындар! Әкел Бестельман. Бәрекелді, қош келдіңдер, жігіттер. Бүгінде бас байгіде бізде 1 000 000 тенге түгілі. 1 000 000 тенге түгілі. 1 000 000, ия, достар, ия. Не, жігіттер, ақша керек пе? Көзден жанып кетті ғой. Әрине керек. Әрине керек. Бәрі келді. Мә. Бес шаналарға мәрі сөйімді. Мә, стандыр, алындыр. Не тұрсындыр? Алындыр. Ақша керек қой. Ақша үшін келдіңдір ғой. Олмайсындыр ма? Көбірек керек бі, ә? Ақшаны сені жинеп аламыз. Көбірек керек бі. Жинеп аламыз. Көбірек керек болса, мә, стандыр жігіттер, мә. Бәрекелді жігіттер, осымен таныс болайық, сол жақтан бастаймыз. Есіміңіз кім? Менің атым Асқар. Асқар, бәрекелді Асқар, қай қаладан келдің? Мен Қызылордадан келдім. Қызылордадан келдің, қошеметтер қой, иә. Қандай мақсатпен келдің? Ақша алуға сен. Ақша алуға, иә. Сен жалпы ақша үшін келдің. Жалпы ақша үшін. Жалпы, ала аласың ба ақшаны? Әрине алам. Өз-өзіңе сенімдісің. Жаңылмайтын жақ, сүрінбейтін тұяқ жоқ дегендей, бүгінгі ойын көрсетер. Көреміз, көреміз. Көреміз, көреміз. Жеті сарнада жеті көр жобасында көреміз. Жалғастырамыз. Есімің кім? Есімі Асылық болады, Ақтөбе қаласынан. Иә. Қай мақсатпен келдің? Мақсат жоба қатысу. Және жеңімпаз бол. Жеңімпаз бол. Сонда... Ойын қызық болғандықтан келдің бәлі де миллион үшін келдің бе? Жалпы екеуі де қатысты. Сен спортсменсің бе өзің барадан? Ну? А? Ну? Спортсың бе? Я, кесеш енді. Шығамыз бе? Эй, да, шыға әке. Шығасың бе? Кесеш бе? Да, шық. Шықпайсың бе? Да, болмайтын бәрі шығы. Бәрі келді. Қандай спортсмен шығылдыңасын, а? Бокспен, онда осын бокспен. Қандай спортпен шығылданасын? Атлет, боксмен, ол боксмен. Қандай спортпен шығылданасын? Атлет, боксмен, ол боксмен, кешеш. Ол жармайсын бе, жармайсын бе. Боксмен, Әне, терминатырсын бе? Да. Саған қарасан, күлкім келіп отыр ғой. Күлсін шығылдашы. Деп. Жалғастырамыз, есімін кім болады? Арман. Кім? Арман. Кім? Мечта. Кім? Мечта. Мечта ма? Есімі Мечта екені. Қошы мектеп көп. Бәлі келді. Есімін дерске екен Мечта. Бүгін мен саған Мечтаны көрсетім. Бәлі келді, достар, мен де жалғыз емеспін. Менің қосқанаттарым бар. Оң жағымда Айдай Сұлу Ару Анна Хану. Сендерді бүгін барлықтарына сындырады жігіттер, байқандар. Сол жағымда тентек терминатор Тельма! Жігіттер, жігіттер, қорқып қалдың ой. Бәрі келді. Енді ақшаны естейді бейті. Шыны менде мұқтысындыр ма? Әрине. Әлде маска ма беттерінде? Ешқана маска жоқ. Шымызға сенеміз. Масканы шешіндірі. Болды. Болды. Нормально. Бәрі келді. Жігіттер, ескертемін, әр ұтылған ойыншымызды біз көрермендермен, көпшілік қауымен масқаралап шығарамыз. Түсінікті ғой? Түсінікті.
түсінікті. Ең масқара деп сен ғана шарт шарсың. Ек қойы, солай болса, жігіттер. Не тұрсыңдар, дайындалыңдар. Бар, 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 бар. Қас, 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 қас. Кет, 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 кет. Не дүрілде тұрсыңдар, а? Жиналдыр, нормаль тұрыңдар. Кімдер тұрсыңдар? Кімдер тұр? Боксер қалай, бокс, бокс, қалай, бокс. Нормально, о. Бокс, қалай, бокс, бокс, бокс. Бокс, қалай. Кет, бәрі келді. Жігіттер қалай, дайындық қалай, нормаль ма? Бәрекелді олай болса, бүгінгі сайысымыздың бет ашары ол көкөністер жауыны деп атала. Дайын болсаңдар, бірінші ойнымызды бастаймыз. Жігіттер, ойын тәртібі бұлай. Аня ханымның жан жаққа лақтырған көкөністерін бастарындағы ыдысқа түсіріп, жердегі тостағанға қол көмегінсіз салу керек. Қай ойыншы көп жинаса сол жеңіске лайықты. Түсінікті ғой? Иә. Олай болса, кеттік. Не тұрсыңдар? Бастаймыз. Әдеттегідей біз үштен бастаймыз. Көкөніс керек пе саған? Мә, стой. Не болды? Бүш, етік, бата кеттік. Ойын басталды. Бәрекелді, біреу. Әттеген әй, түспей қалды ғой, түспей қалды ғой. Ай, шыркын әй, түспей қалды ғой. Ай. Бастар мен жұмыс тендер. Түсіп қалды ғой, түсіп қалды ғой. Жәрәйсін жәу. Боксер, боксер, қамай, боксер. Түспей қалды, дәк. Ай, жәрәйсін. Жәсіл, жәсіл. Жәсік, жәсік, жәсіл, жәсік, жәрәйсін. Әй, шыркын әй. Түспей қалды ғой. Әй. Жігіттер, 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 қанеке, қанеке. Әй, бір-бірінді өлтіріп кетпейдің ер әтте өре. Бастарын жармандыр бір-бірінді. Әй, жасыл, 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 әй. Қызыл, қызыл, әй, бас, бас, қызыл. Көк, көк. Қызыл өркі. Әй, әттеген әй. Міле, міле. Ай, құлап қалды ғой. Бәрекелді құрметті көрермен, тамаша ойын болып жатыр бізге. Бізде тамаша ойын болып жатыр. Жігіттер, алғы жігіттер екен, е? Аня, лақтырай бер, лақтырай бер. Аямай оларды, аямай. Ай, тағы лақтыр. Ай, ой, кет қалды ғой, түспей қалды ғой. Лақтыр, лақтыр, Анна, лақтыр. Мә керек болса, ұста керек болса, лақтыр олыға. Бәттір! Аяқталды. Не бұл? Не бар қырбасын? Не бар қырбасын? Оттан ғой әнді! Сен 1 000 000 тұтқан жоқсығы, немене қорбасын? Не болды, бірінші тұрды оттық қайын. Қуанып кетті бі? Бұл басы ғана. Сабыр, сабыр сақты. Не болды? Бокс не болды? Бокс. Бокс қолмай алды. Өз-өзіне сенім қайды? Жинаған бұра алмағаны ма? Ой бөй, бокс, бокс, бокс деп. Пү, кетті. Бәрекілді, Джессик не болды? Жасылдағы, Джессик, қанша жинадың? Үші. Үші жинадың бә, бәрекелді, қошымет деп, қояқ. Көк, сен қанша жинадың? Екеу. Екеу жинадың, қошымет, күшімет. Бокста біреу ғой? Бокс, брокс, братан, ты чон деп? Олай болса, жігіттер, ойнымызды қортынлайық. Ойнымыздың нәтижесі белгілі. Жалпы бокста біреу, Джасикта, Джасылда үшеу, және де көктегі екеу. Сонымен ойын шарты бойынша дәл қазір біз... Бокс, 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 бокс. Бокспен қош айтсамыз, братан. Тильман, Тильман, алып кет ананы. Сен барып дайындал кішкене. Давай, давай. Бізге жайдан жайге, шынық, шынық керек кішкене. Бокс, жақсы давай. Сау бол, сәлем айт. Басқаралар.
жасап шығарайық. Масқаралап шығарайық. Лақтыр оған, лақтыр. Бәрекелді құрметті көрермен. Ия, осы мен ойнымыз. Тентек. Мәле, мәле. Тентек, бүгін оларды сындырамыз. Жарамыз. Екі ойыншы қалды. Олар екеуі ойнымызды әрі қарай жалғастырады. Осымен ойын аяқталды. Келесі сайысымызға көшейік. Ойыннан керемет драйв. Осы қазір 32 ханның амырын жүгіріп ат, айналып атыр. Жеңкөр жобасы өте керемет. Мен қуаныштымын. Мен мақсатым ұту емес, жалпы жоба қатысу болған. Керемет жоба қатыстым. Керемет толқын, драйв керемет бәрі. Тек қана алға, тек қана іске сәт, жеңіп көр алды. Кезекті ойнымыз шынымен де тамаша, ең басты, өте қорқынышты болады. Өйкені бізде күзетші қолтырауы! Я достал. Олай болса, Асқар ойын тәртібі былай. Сайысқа кезек-кезек түсесіндер. 2 минут уақыт ішінде қолтырауын күзетіп жатқан мандариндерді бір-бірден тасып, өз ыдыстарына шырының сығып толтыру керек. Кімнің шырыны көп болса, сол ұтады. Мандариндерді жинап, ең соңғы мандарин алған кезде қолтырауынды бетінен сүю керек. Базар жоқ. Базар жоқ. Қайталап айтайын, мандаринді бір-бірден тасисыңдар. Қолтырауынды бір-бірден сүйесіңдер. Базар жоқ. Сүйемі. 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 Сүйемі болса, достар, ойын алаңға шақырамын, Асқар, кеттік. Асқар нағдысын сенікі, осы жерге толтырасың. Демек, құрметті көрермен, сәттіліктілік Асқарға. Бәрі таныс бірге үштен бастаймыз. Үш. Ойын басталды, құрметті көрермен. Енді сұғу керек. Жылдам, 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 тапқырлық керек. Ол жерде жылдамдық керек, тапқырлық керек. Енді мына шибурашка жігіт қалай, шибурашка дейміз, шибурашка әрімі білмейдің де. Мына жігіт. Менің ойымша керемет ойын көрсетіп жатыр бізге. Бірақ та қолтырауын көрейік. Осы мен достар, Асқар 1 минут 13 секунд қалды. Бол, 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 бол. Тезірек уақыт шектеулі, достар, қол соғу қошемет көрсетіп отырыңдар. Сонымен бір минут қалды. Бір минут, бір минут, бір минут. Асқар, бол, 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 бол. Жүгір, жүгір. Ай, байқа, байқа. Қазір тістеп қала сені, тістейді. Міне қолтырауын дайын тістеуге. Жылдам жыл, 30 секунд қалды. Құрметті көрермен. Құрметті көрермен, 30 секунд қалды. Не болады қазір? Біз бірге тамашалаймыз. 20 секунд. Бәрекелді, бәрекелді. 10 секунд қалды. 98, 7, 6, 5, 4, 3, 2, соңғысы саң алмайды. Міне құрметті көрермен, Асқар өзің ширақ екесін, бәрекелді. Әлі Асқар қуанатын кезе емес. Қуанатын кезе емес, ол тек қана басы. Жалпы қолтырауын қалай? Бетінен неге сүйген жоқсың? Сен ойын шартын бұздың. Мені... Демек, біз сенген...
Мені сүймейді екен. Сені сүймейді екен. Иә, көзінен көрдім. Жауапсыз махаббат па? Иә, жауапсыз махаббат. Бізде жетінші арнада жауапсыз махаббат. Қолтырауын мені ғана жақсы көреді. Олай болса, кезек Арманда бірге тамашалайық. Бәрекелді құрметті көрермен, дәл қазір кезек Арманда. Арман ойын алаңына шақырамын, кеттік. Олай болса, құрметті көрермен, ойнымызды бастаймыз. Мечта дайынсың ба? Иә! Yeah. Олай болса, әдеттегідей іштен бастаймыз. Кетті! Үш, екі, бір, баста! Бәрекелді! Ойын басталды. А, қорқып тұр ғой, қорқып тұр ғой. Байқа, қауып алмаз сені. Десе. Қарқып тұрғай. Мына жігіттің әдісі өзгеше екен. 10 секунд қалды, 10 секунд. Арман, тез-тез бол, 10 секунд қалды бізде. Қалжың, жүгір. Бәрекелді құрметті көрермен, міне бізде керемет ойын. Күзетші қолтырауын. Ал сіз қолтырауынан қорқасыз ба? Арман! Бір минут қалды. Бәрекелді, Арман, бол. Әттеген ай. Дұрыстап сығу керек. Ішіне сұғу керек, ішіне. Аға. Шықпай жатыр ма? Түкпей жатыр ма? Түгілмей жатыр ма? Ой-бай-ай. Бізде 25 секунд қалды, құрметті көрермен. Өздеріңіз көріп отырғандай. Сонымен достар бірге санайық. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, тоқта. Бәрекелді, соңына дейін сықтың ғой. Ай, бар күшін, бар күшінмен. Арман, керемет, бәрекелді. Енді ойнымызды қорытындылау үшін Асқарды шақырамыз. Асқар, кел бізге. Асқар, сен чемпион сияқты шықтың ғой. Енді чемпион ғой. Кім біледі? Мүмкін сен қазір ұтылып қаласың. Қуан ба? Бәрекелді, осылай олай болса, сенің шырыңды ашамыз. Құрметті көрермен, міне. Ішінде. Кімдікі көп? Қалай ойлайсыз, кімдікі көп? Асқардікі әлде Армандікі? Асқар ішінде қалыпсыста, таза ойна. Міне, мечта сияқты жинау керек. Ондайын білгенде ішіне сығатын. Ондайын білген ішіне сығатын едім ғой. Міне, құрметті көрермен, өздеріңіз көріп отырғандай, Асқар осы ойында жеңіске ие болды. Бәрекелді, қошеметтеп қояйық. Сонымен Асқар ойынымызды әрі қарай жалғастырады. Дәл қазір біз Арман мен қош айтысамыз. Арман, тамаша ойын көрсеттің, бәрекелді. Нағыз өжет екенсің, қайсар екенсің, бірақ та сен әлсіз екенсің. Демек, сау бол, аман бол. Рахмет саған. Тельман, алып кет. Шибрашкені, алып кетш. Көзім көрмесін. Кетш. Сау бол. Құйрығынан, әй, Тельман. Құрметті көрермен, осымен біздің ойынымыз аяқталды. Енді біз
келесі қызықты ойынға көшеміз. Кеттік! Енді мен өзім ақша үшін деп миллион даламды келген жоқ. Мен өз бағым сынайын деп айтады ғой. Өз-өзімді көрсетейін деп, сынап көрейін деп келген. Ең бірінші сайыс, маған жаңағы жеміс-жидектер сайысы ұнады. Өйткені ол жерде үш адам бірге тұрады. Бірге секіресің, бірін итересің. Ол түсті ма түскен жоқ болған мән бермейсің. Бәрін секіріп, бір-бірін итер. Басындағы жаңағы корзина дейді ғой. Сол корзина бір-біріне тиіп, қысылып. Сонымен сол сайыс маған ұнады. Ал екінші сайыс, айтады ғой, мандарин алу керек дейді ғой. Сонда қолтырауын емес, көз алдында мандарин тұрады. Жаңағы қолтырауын өзі үлкен мандаринге ұқсап кетеді. Жан-жағын бәрі кішкене-кішкене мандариндер болды. Ата қорқынышты емес. Асқар дәл өстерден бастап, әр ұтқан ойынға ақша тігіледі. Енді ақша тігіледі. Қызық басталады. Егер бірінші ойында ұтсан, саған 10 мың теңге. Екінші ойында ұтсан, егер 20 мың теңге. Ал үшінші ойында 30 мың теңге. Иә, дұрыс. Егер тең болсақ, ойын ақшасы ойын алаңында қалады. Түсінікті ғой? Түсінікті. Олай болса, кезекті ойынымыз қисық аяқ футболшы деп аталады. Бұл айналымда жеңсен 10 мың теңге қалтаңа қонады. Ойын тәртібімен таныстырып өтейін. Екеуміз көзімізге дүрбіге футбол ойнаймыз. Бірінші голдан кейін дүрбімізбен ауысамыз. Ойын екі голға дейін жалғасады. Ойын шарты саған түсінікті ме? Бәрі түсінікті. Бәрі түсінікті болса, ойынымызды бастайық. Ойынымызды әдеттегідей бір адамдай үштен бастаймыз. Достар, кеттік, бірге санайық. Асқар, дүрбімізден ауысамыз енді. Ауыстайық ал. Құрметті көрермен, әдеттегі де біз үштен бастаймыз. Кеттік! Енді құрметті көрермен, масқарашы. Нағыра дұрысын еміп кетті. Есеп 2-0. Бәрі келді. Қиын ойын болды бай. Асқар жақсы екен. Қиын болды шынайсын. Шаршап қалдың. Қалай үшін шаршаған жасын ба? Шаршадым. Жалпы, бұл сайыста жеңілдің.
Өкінішке орай, яғни 10 мың теңге өзімнің қалтамда қалды. Саласқа, не істеймін сенді? Қалай, ренжіген жоқсың ба? Ренжіген жоқ, енді ойын аты ойын ғой енді. Ойын аты ойын ғой енді. Жалпы, сен былай неге жүгірдің енді өзің? Енді дым көрінбейді, қайда кейін көрінбейді енді былай. Артқа неге тепті мені? Іздеп атырмын, біреу артта дейді, артқа теттім. Сен қартқы, бандыра бөйін артқы. Каратист емесің өзің? Каратист емесің ба? Бишім. А, бишісің ба? Ой, бәрекелді, билет берші бізге? Не, жоқ. Билет берші бізге. Не билет өрі? Е. Еса, допты қолына берем. Допты қолына берем, доппен былай, не, фигура. Билет берсене. Билет берсене. Өтем ба? Келесіне. Е. Жоқ, келесіне өткізесің ба? Е. Егер жақсы билет берсен, өтесің. Асқар. Музыка керек қой. Музыка керек. Көрімендер. Музыкасыз, билет алмай. Қанеке, Асқар. Асқар, ұтылдың! Енді біз келесі сайысымызға өтеміз. Кеттік! Кезекті ойнымыз балерина деп аталады. Бәле келді ойналанда менің қарсыласым Асқар. Асқар, қалайсың? Шүкір, жақсымын. Шүкір, бәре келді. Сен биіктіктен қорқпайсың ба? Мүлдем қорқпаймын. Қазір біз тексереміз. Олай болса, ойын шарты былай. Ферманың үстіндегі астындағы барлы гүлдерді жинап, кері қайтып, гүлдерді жоғары көтеру керек. Қай сайыскер гүлді көп жинаса, сол сайыскер жеңіске жетеді. Ойын шарты саған түсінікті ме? Түсінікті. Олай болса, Асқар, іске сәт. Ферманы көтеріңдер. Ай, Асқар, байқа, Асқар. Қалып қалма. Әдеттегі де құрметті көрермен, біз үштен бастаймыз. Бір адамдай, кеттік. Үш, екі, бір, басту. Кеттік. Ойын басталды. Асқар. Байқа, Асқар, байқа, қылап қалма, Асқар. Құласаң жеңілесің. Қылқып тұрсың қай. Қалдырмау керек үлді, енді кері қайту керек. Ай, Асқар, байқа, қазір құлайсың, сезініп тұр. Ай, қазір құлайсың. Ай, кішкене қала. Ой, бай, мынау балерина қуанып қалды ғой. Құрметті көрермен, осы мен Асқар өз өнерін көрсетті. Тамаша ойын болды, я қызықты ойын болды. Енді сайысқа өзім шығамын. Ферман үстінде мен отырмын. Дәл қазір мен сайысқа түстім. Бірге тамашалайық, дәл қазір қызықты ойын болады. Кеттік, ферманы көтеріңдер. Құрметті көрермен, әдеттегідей біз бір адамдай үштен бастаймыз. Үш, жеті, Yeah.
осы сайысымыздың қорытындысы белгілі болды. Асқарда 1 минут 3 секунд болды. Құрмет қошеметтеріңіз. Ал Мадгул, Азамат Мадгул, 43 секунд. 43 секундтың ішінде үлгерді. Бәрекелді, демек, құрметті көрермен, женіз ақшам өзімде қалды, өзімнің қалтамда. Эх, әттеген-ай, эх, шіркін-ай. Құрметті көрермен, ойнымыз аяқталды. Енді біз келесі ойнымызға көшеміз. Кеттік. Жетінші арнада кереметте сүйкімді мен, Мадгул, Азамат Мадгул. Бізде келесі қызықты ойнымыз көңілді құрылысшы деп аталады. Бәрекелді Асқар, осы сайысты алсаң, мен саған өз қалтамнан арнайы 30 мың теңге беремін. Ұтылып қалсаң, білесің не болады? Енді. Құралақанмен қаласың, иә. Олай болса, көңілді құрылысшы ойын шарты былай. Мына салбырап тұрған резинкада алдыға артқа теңсеріп, жерде жатқан кафельді қабырға жабыстыру керек. Әр кафель сурет бөлшегі. Берілген 2 минут ішінде кім дұрыс жинаса, сол жеңіске жетеді. Ойын шарты түсінікті ме? Түсінікті. Олай болса, Асқар іске сәт. Әдеттегідей іштен бастаймыз. Үш, екі, бір, кеттік. Уау, сәлтің күшті екен ғой. Оу! Аха, бәрекелді, мұрын кетті, мұрын. Мұрыны бар бізде. Мұрын бар бізде. Тігідік. Аха, құлақ бар, мұрын мен құлақ бар бізде. Дене бөлшектерін жинаймыз. Асқар, бұл мұрт па, шаш па? Аха. Бәрекелді прическаны сындырыпсың ғой. Ауыз орнында. Сонымен 1 минут қалды. Аха. Бәрекелді. Құшып кетпе, Асқар, байқа, құшып кетпе. Бұр құлақ жоқ па? Неге бұр құлақ жоқ? Бұр құлақсы сол. Аха. Әттеген әйі. Бұр құлақ қалды. Бұр құлақ шаштың астында қалып кетті. Құрметті көрермен, қызықты ойын бірге тамашалайық. Асқар. Асқар, сонымен бізде 15 секунд қалды. Құрметті көрермендер, қалай ойлайсыздар? Көңілді құрылысшы ма? Кеттік! Нөбетті! Уақыт бітті. Асқар тамаша ойын көрсеттің, бірақ қуануға әлі ерте. Сайысқа енді мен шығамын. Енді сайыс алаңына өзім шықтым. Құрметті көрермен, көңілді құрылысшы кім? Мен әлде Асқар. Дәл қазір 7-ші арнада білеміз. Үштен бастайық, кеттік достар. Үштен! Үш, екі, бір! Бәрі келді. Жылдам. Азамат! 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 Азамат!
Қорытындысын шығарамыз. Құрметті көрермен, кімнің суреті дұрыс болды? Көңілді болды. Қалай ойлайсыздар? Асқар әлде Азамат? Әрине! Менің суретім дұрыс болды. Құрметті көрермен, осы мен көңілді құрылыс ойынымыз аяқталды. Алда ақтық сайыз! Бәрекелді құрметті көрермен, бізде ақтық сайыз! Бәрекелді, Асқар тамаша ойын көрсетіп келесін. Жалпы, егер ақтық сайызда ұтсан, миллионер боласын. Ұтылып қалсан, құрал ақымен қаласын. Осы қолмен. Ақша үшін келдім ғой. Ең басында айттым ғой, ақша үшін келдім. Ақша үшін келдім, бәрекелді. Дұрыс айтасың. Олай болса, дәл қазір сенің нақты жауабың керек. Асқар, сен ақтық сайысқа қатысасың ба? Иә, қатысамын. Қатысасың. Бәрекелді, жігіт айтты, жігіт істейді. Олай болса, мен сені ойын төріне шақырамын. Кеттік. Қарама-қарсы тұра ғой. Құрметті көрермен, ақтық ойын Қуқытай қуырдағы деп аталады. Бәрекелді, олай болса, Асқар, негізі саған Қытай асханасы жақын, е? Жақын, жақын. Бәрекелді, Асқар, ойын шарты былай. Бұл сайыста сен Қытай рестораны қонағы боласың. Қытай аспазшы жасаған тамақты жеуің керек. Берілген бір минут уақытта шашпай, төкпей, бірін қалдырмай тамақты бәрін жеп бітірсен ұтасың. Ал жей алмасаң, ұтыласың. Асқар, ескертіп қояйын, тамақты тек қана Қытай таяқшаларымен жеу керек. Сол қолың кісенде өлі. Ойын шарты саған түсінікті ме? Бәрі түсінікті. Бәрі түсінікті болса, достар, біз ақтық сайысымызды бастаймыз. Іске сәт, не дейміз? Отыра ғой. Бәрекелді құрметті көрермен, бізде ең керемет, ең қызықты ақтық сайыз. Асқар, сен дайынсың ба? Дайын болсаң, бізде дайынбыз. Тильман, аш, көрсет, не бар іште? Менің сүйікті құрттарым. Олай болса, біз бір адамдай үштен бастаймыз. Үш, екі, бір, баста! Бәрекелді, ойын басталды. Керемет ойын, ақтық сайыз бізде. Бәрекелді, құрметті көрермен. Құрметті көрермен, тамаша ойын, ақтық сайыз. Құртты жеп жатыр, Асқар.
үлгіреме, әлде үлгірмейме? Бірге тамашалайық. Миллионымды бергім келмей тұр. Қолдау көрсетейік, достар, қолдау көрсетейік. От 25 секунд қалды. 25 секунд қалды, достар. Қол соң қол жүрек көрсетіп отырындар. Асқар, тез, тез, бол, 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 Асқар алға. Бәрі сенің қолында, бәрі сенің таяқшығында. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Уақыт бітті. Ай, шіркін, ай, шіркін, ай. Асқар, Қытайдың асы қалай? Қытайдың қордағы қалай? Ау. Уақыт жетпеді, уақыт жетпеді. Уақыт жетпеді. Асқар, мен басында ойладым, сен ұтасын деп. Басы өте керемет болды. Бірақ та өкінішке орай, Асқар, сен бүгін керемет ойын көрсетіп, бірақ та жеңілдің. Ойнап көрдік енді, жиналмады, не істейміз енді. Бәрекелді. Бірақ та, Асқар, сен кереметсің. Сен мықты ойыншысың. Жарайсың, Асқар. Сен мықтылығыңды көрермендердің алдында дәлелдедің. Жарайсың, Асқар. Бәрекелді, мықтасың. Асқар, заң бәріне ортақ. Оны боссаң көп шаттақ. Асқар, біз саған тек амандық тілейміз. Тельман, алып кет оны. Орындығымен қосып, алып кет. Орындықпен қоса? Қайдағы король? Король менмін. Патша менмін. Тельман. Өте үлкен әсер алдым енді. Ұтуға тырыстым, бірақ енді уақыт жетпеді. Соңында уақыт мүмкін тұрмын енді, бірақ тырыстым, күшімі келген іше дейін істедім енді. Өкінішке орай аталмадым. Жемкөр бағдарламасына үлкен рахмет айтқым келеді. Осындай бағдарламалар көбейе берсін енді. Ерліктің шарты өзіне сену. Өз-өзіне сенсен, ерекенің дәлелде. Кел, көр, қатыс, жәріп!